aziz teleseyirciler! Sabalarıñız hayırlı olsun! Elbette, studiyağa da selâmlarımnı yollayım, çünki biz Aqmescitte degilmiz, Bağçasaraynıñ böyle Alma sarayına keldik, aziz teleseyirciler. Körgeniñiz kibi, mında iş qaynay, insanlar saba beşten turıp, bu yerlerde sizge sıcaq-sıcaq samsalarnı azırlaylar. Menim aldımda böyle Veli bey, selâm aleyküm! Aleyküm selâm! Nasılsıñız? Allağa şükür, elhamdülillah. Sabalarıñız böyle nasıl başlana? Sabalarımız, saba erte turıp, abdest alıp, namaz oqup kelemiz, başlayıq çalışmağa. Aqşamdan evel azçıq azırlıq da bar. Etin, yağın kesip, soğanı kesip azırlayıq. Hamırnı da aqşam yapasıñız? Hamırnı da aqşam azırlayıq. Sabada, nasıl aytayım? Azırlav protsessleri keçe. Keçe. Aytsañız, mına hamırlarnı körem, aqşam yapqansıñız. Nasıl böyle hamırlar yapıla ve başqa samsada evde yapılğan samsadan farqlanamı? Ebet, evde yapılğan samsa, o, qatmerli ola. Bu qatmerli degil. Böyle tuzlu hamır, açıq yağ qoşula. Körgenim, körgenim kibi, mına böyle etlerni kvadrat şeklinde keskensiñiz, balaban-balaban. Ve sizniñ tevsiyeñiz, böyle çoq insanlar qolda kiçkene tarzda kesip samsa yapalar. Ne içün böyle tandır samsası içün böyle balaban şekilde olmaq kerek? Damı başqa endi. Damı ve erimeydir, da? Erimeydir, damı başqa. Añladım. Biber körüne. Maşallah, tez-tez yapasıñız, men sizge suallerni berem. Ondan da ğayrı, mına samsa yapasıñız, qaç yıldan berli bu saada çalışasıñız? Qaç yıldan samsa yapam? 12 yıl oldı. 12 yıl, maşallah, aziz teleseyirciler, 12 yıldan berli er künü saba saat beşten böyle Bağçasaray, Aqmescit ve men bilesem bütün Qırımnı quvandırasıñızdır. Bekim siz böyle zenaatıñız boyunca aşçısıñız. Zenaat öyle oldı, ana mektepni bitirgen soñ emcem yardımğa çağırdı, emcemden duydum. Bardım olarğa yardımğa, begendim, qaldım. Başta olardan çalıştım, sağ olsunlar, ögrettiler. Soñ özüm çalışmağa başladımız. Samsanıñ bekim nasıl sırları bardır? Böyle körem, siz şimdi biz acı samsalarnı yapacaqmız. Eyi, endi soñkini acı açıq biber qoştıq, acı olsun dep. Adamlar acıda aşaylar, acı olmasa da. Aha. Bir künde böyle samsalarnı qaç tane yapasıñız? Qaç samsa böyle yapmaq kerek ola? Şimdi mana 160 dane yapamız. Aha. Yavaş-yavaş, elhamdülillah. Maşallah. Böyle boş vaqıtlarıñız olamı? Ve nenen böyle boş vaqıtlarıñızda şuğullanasıñız? Boş vaqıt olmay, çalışsañ. Çünki adam aşamağa istey. Men beyledim, özüm çalışsam, vaqtım çoq olar. Sesem çalışarım, sesem yoq, amma yoq. Soñ borcun adamlar bekleyler, borcun bar olarnı aşatmağa. Onıñ içün çoq olmay vaqıt. Vaqıt boş olsa da, çıqamız musafirlikke, barıp kelemiz işte öyle. Maşallah. Körgenimiz kibi, aziz teleseyirciler, qamır yapıla, böyle yayılmaq, yayılğanda. Aytsañız, nasıl qamırnı yaymaq kerek? Qamırın kerek ortası qalınca olmaq kerek. Çetleri yuqa olsun. Çetleri açıq yuqarı olsun. Şekli böyle domalaq olmaq kerek. Domalaq kerek olmaq, eyi. Bu yapıştırğanda, farşında qoyğanda açıq basasıñ onı, o doğrulana soñ. Böyle tehnikiy cietinden baqsaq, siz bir nasıl kösteresiñiz? Mana endi bu. Bir yerini qıstıñız baş barmağıñıznen. Soñ Balaban basıp. olmasın dep. A bu yerde tek samsa pişiresiñizmi ya başqa aşlar da? Yoq, bar, yapamız, başqa aşlar da yapamız. Plov yapamız, lagman yapamız. Onı başqa povur yapa, başqa kuhnâda. Sabadan bütün Bağçasaraynı siz böyle lezetli qoqularnen özüñizge çağırasıñız, maşallah. Maña da bir kösterseñiz, keliñiz, men sizge hamırnı alıp bereyim. Endi azırlağansıñız. Bir-eki. Nasıl? Tekrançıq maña da bu şeyni añlatsañız, men de soñ evde yaparım. Basmaq kerek. Soñ. Mana siz tutun. Men de alarım ve köstererim sizge. Men basam. Bir daqaçıq. Men şaşılam. Aşıqma. Mana bir 9-10 kusok et qoyamız mana. Endi mana bundan başlayıq. Bir kere alasız, cübermeysiz. İ balaban parmaqtan basasız. Qorqmayıp basın. Anda qalın da biz aselet öyle yaptıq. Tak что qorqmayıp basın. Cübermeyip, cübermeyip. Tekrançıq qaldı. Tekrançıq. Şimdi. Basmaq kerek. Küçüm ketmey. Yerim tüzleyim. Az qaldı mana. Üç kere de. Bitti. Sağ oluñız. Men bellesem, taa, aziz teleseyirciler, bizim işimizni körersiñiz. Körgeniñiz kibi, 161 yapqanda böyle samsalarnı yapalar. Siz böyle sabadan endi turdıñız, azırlanmağa ve sıcaq çaynı, qaveni içip, bizni seyir etesiñiz. Bizni qaçırmañız, ögde sizni pek meraqlı vaqialar bekleycek. Ebet, Gülcan, qaçırmaycamız, çünki. Biz daa sağlıqlaşmaymız, sözni endi studiyağa beremiz. Biz daa qoşulacaqmız. Sağ ol, Gülcan. Elbette ki, bekleycemiz. Bekleycemiz sabırsızlıqnen, çünki asılında tandır samsayı biz epimiz sevemiz. Misal içün, er daim tandır samsanıñ yanında toqtalamız ve nasıl o pişirile aqqında, nasıl o pişirile asılında er daim bizge meraqlı. Sağ olsun Gülcan, ve böyle güzel bir insannen bizni tanış etti, amma bu soñ degil, çünki eñ esası bu, bu tandır tava demem, bu tandır çapçağa, yani boçkağa bu güzel bir aşnı nasıldır yapıştırmaq kerek. Bunı biz er şeyni şimdi bileceksiñ, bilecekmiz, aziz teleseyircilerimiz, çünki bağımız daa devam etecek. Bağçasarayda, Bağçasarayda da ğayet güzel ve şimdi Bağçasarayda bizim mühbirimiz buluna, amma har yoqtır, tesadüfen yoqtır. Amma şimdi onda güzel bir samsalar endi furunda, men bellesem. Ve Gülcan Mambetova, buyur, lütfen, endi dımda, baq ne qadar güzel. Buyur, Gülcan. Teleseyirciler, biz sizlerge qoşuldıq. Endi samsalar azır. Tandır da böyle qızartırıldı ve beyaz tüsni qabul etti. Endi biz suvlaymız, ya, Veli bey? İyi, iyi. Yanmağan içün. A ne içün bunı suvlamaq kerek? Siz alevni böyle qandırasıñız? Alevni söndüresiz? İyi, iyi. Böyle parlar kete, aziz teleseyirciler, amma böyle sabadan Bağçasarayda, Alma sarayda. Samsamız yanmasın dep, onıñ içün açıq söndüremiz onı. Aha. Do opredelönnıy temperaturı. Aha. Ne yanmasın, ne çiç qalsın. Açıq öyle suvuq, onıñ içün öyle. Qoqusı da şimdi samsalarnı daa anda qoymadıq, amma böyle acayip anda sıcaqlıq. Siz bu yerde olğanıñız kibi, sabadan, aziz teleseyirciler, mahsus Millet telekanalı içün Alma sarayda, Bağçasarayda biz böyle acayip samsalarnı yapacaqmız. Soñ tandırnı ne yapmaq kerek ondan soñ? Suv Tandırnı da kete. kerek azçıq osudit do opredelönnıy temperaturı, ştobu ruj ne sgorela samsa i ne. A nasıl etip bu alnı bilesiñiz? A şimdi kösteririm. Mana suv taşlağanda tez ketse, daa azır degil, sıcaq. Sıcaq. Endi bunı baqasıñ işte. A yaz mevsiminde böyle par olmay? Yoq. Çünki. Azca ola, ebet, azca ola. Aha. Tışarıda suvuq. A qaç tane böyle tandırlarıñız bar? Mende mına eki tane bar. Pek sıcaq. Yap, a? Men bellesem, er bir vatandaşımız bu alnı begenir, çünki sen böyle turasıñ, amma tışarıda suvuq, seniñ betiñge böyle sıcaqlıq kele ve onıñ qoqusı böyle, men bellesem, bizim böyle tarihiy vaqialarğa baqsaq, pek, men bellesem, er bir vatandaşımız bu yerde menim yerimde olmağa böyle hayal süreler ve olar er vaqıt böyle, men bellesem, siziñ samsalarıñıznı alalar ketkende. Ve siz nasıl böyle 160 samsa dedik, bir yapqanda siz 160 yapasıñız. Evet, evet. Bir kereden yapıştırasıñ, bir kereden pişe olar. Künde qaç kere yapasıñız? Bir kere. Bir kere. Şimdi qış mevsiminde bir kere. Yaz mevsiminde men bilesem, çoq üç tandırıñız böyle çalışa. Ve mına şimdi külni de körip başladım. Pek sıcaq. Külni de azçıq söndüremiz. Aha, endi yapmaq meselesi. Nasıl mümkün, ben baqmağa mına bir samsanı alamız. Tandırğa yapıştırmay. Aha. Basasıñız. İzlerini de baqamız. İzi tez qararsa, sıcaq. İzleri yavaş-yavaş qararsa, soñ tandır azır oldı. Endi tandır azır. Buyurıñız, soñ maña bir dane. Bismillah. Başıñıznı da tıqasıñız. Bir öksüreden başlaysıñız. A qaç saat müddetinde anda olalar bu samsalar? Qaç saat pişire? Aha. Bir saatniñ içinde pişire olar. Ve bütün kün turmaq ola. Aha. Sıcaq. Sıcaqlıq kele. Soñ üstüne kelseñiz, maña da bir dane berseñiz. Bererik. Aha. Böyle bu açı samsalar degil. Açı samsalar üstüne böyle bibernen ya da bir, aha, farqlanalar. Aziz teleseyirciler, yolda ketkeniñizde elbette aç, böyle açı samsalardan isteseñiz, alsañız, onıñ üstüne böyle güzellik olacaq. Ve siz pişirgeniñizde de onıñ farqlı, farqlı olacaq. Amma onıñ damı, lezzeti, men bilesem, pek önemlidir. Çünki sabadan sizler içün çalışalar, olarnı yapuv meselelerini de kördiñiz. Men bilesem, şimdi tandırğa olar yol alalar, 40 daqqa, 50 daqqa devamında, yani bir saat, yarım saatta. Bir saatqa olar, bir saattan olar. Neçün suvlamaq kerek? Böyle suvladıñız ve men bu sualni sizge berem. Qurmasın dep açıq. Aha. Men, yağ kerekmey, tek suv, ötmek, et, soğan ve er bir şey az. İşte, dostlar, suv. Yağ kerekmey. Yağ kerekmey. Tek suv, güzel bir et, amma olar böyle parçalar-parçalar olmağa kerekler, qıyma olmamaq kerekmey. Böyle güzel bir şekilde soğan, kesilgen soğan, doğrulağan soğan. Soñ hamur da pek tez ve qolay yapıla. Sizge tek suv ve un kerek olacaq. Ve böyle şekilde de tandırıñız. Men bilesem, eñ qıyın mesele bu tandırğa olarnı yapıştırmaqtır. Amma ustamız ğayet güzel şekilde ve tez şekilde, qolaylıqnen bunı becerdi. Kerçekten de becerdi. Ve bilesiñiz ki, asılında biz böyle insanlarnen ğururlanmaq kerekmiz. Çünki olar sabadan saat beşten çalışalar, bizim halqımız güzel aşasın dep, bizim halqımız toysun dep ve aç olmasın dep, olar Alma Saray, Alma Saray köyünde böyle kibi güzel tandır samsalarnı Satalar ve bütün ondan keçken insanlarnı güzel aşnen siyalaylar. Elbette ki, aş pişirmek, bu da ustalıqtır, dostlar. Şimdi biz bunı kördik ve sağ olsun Gülcan, bugün o bizge mına böyle işte samsanıñ pişirilmesiniñ sırlarını açtı ve elbette ki, Bağçasaray rayonından bugün biz sizni selâmladıq sabadan, biz ve bizim taqımımız anda çalışqan dostlar. Şimdi ise yayınımız devam Etmege aşıqa da musafirler studiyamızda beklenile. Şunıñ içün saba yayını ile oluñız, Millet telekanalı ile bu sabañıznı başlañız, nevbette ise rubrika. Dostlar, baqıñız, qutup keçti, amma soñuna qadar daa on daqqa. Ve biz sizge biz bir vade bergen edik, sürprizler bekley sizni programmamıznıñ soñunda. Nasıldır bir sürprizler bilesiñizmi, aceba? Şimdi asılında Gülcan Bahçisaray şeeriniñ etrafında yerleşe, yani Almasaray köyündedir. Doğru, amma bundan da ğayrı o biznen canlı bağda çıqqan edi ve ayttı ki, qızlar, daa 40 daqqa kerek ve samsamız azır olacaq. 40 daqqa keçti, samsamız azır, dostlar, Gülcan ile selâm! Yollaylar bizge er kezler. Aziz teleseyirciler, siz bizden ayırıldıñız ve buña baqmadan vaqıt keçti. Bizim samsalarımız da endi qızarıp başladı. Sabadan sıcaq çay ile Bağçasarayda böyle biz sıcaq çaynen acayip samsalarnı istimal ettik. Ve bizim birinci samsalarımız endi azır, ekinci samsalar endi qızdarılmaqta. Ve, Veli bey, aytıñız, nasıl böyle samsanı pişkenini añlamaq kerek? Qızarğan soñ pişti. Aha, qızarıla. Ve nasıl, qayerden, töbesinden ve tübünden üzmege başlaysıñız? Töpeden başlana, aşağı tüşe. A, ne içün? Men körem şimdi anda astlarında böyle qararıp başladı, qızarıp. Nu, pek yaqın da, onıñ içün töpeden başlayıq, aşağı tüşemiz. Aha. Samsanı nasıl çaynen böyle istimal etmege tevsiye etesiñiz? Yeşil. Men, men meselâ içün yeşil çaynen içem. Aha. Buyurıñız, bu sizge. Sağ oluñız. Sabadan sıcaq olmaq kerek ve, aziz teleseyirciler, evel zamanları bizim halqımız Han sarayda böyle bizim mına aytqanımız kibi, bilgenim, şimdi bu şeyni bildim, Hanlar özleriniñ musafirlerini böyle yerde qarşılay ekenler. Bugün ise Bağçasarayda sizni böyle insanlar qarşılay ve er vaqıt olarnıñ qapıları sizler içün açıqtır. Almasarayğa kelseñiz, siz Almasaray böyle samsa yerine sabağa özüñizge güzel keyfni ve sıcaq çaynı bere bilesiñiz. Çünki böyle Veli bey, aytsañız, bizim vatandaşlarımızğa neni tilemege istey ediñiz? Hoş keldiñiz! Qısmet olsa tırışarıq aşatmağa, nezetli, lezetli. Sağ oluñız. Ve aziz teleseyirciler, keliñiz, baqıñız, sabalarıñız er vaqıt hayırlı olsun ve böyle acayip sofralarıñız er vaqıt sıcaq ötmeklernen, bugün ise samsalarnen tolu olsun. Çoq güzel, sağ ol, Gülcan! Oho-ho, asılında ne qadar güzeldir! Samsalar endi azırlanmaqta. Kiçik sırnı açmağa ister edim ki, bu samsalar Gülcannen beraber bizge de kelecek qısmet olsa, biz de bugün endi üylelik ne aşaycağımıznı ğayır, ğayet güzel bilemiz. Doğrumı, Fatime? Sen accı soyunı ya da adiy soyunı seçken ediñ? Unuttım. Acı, yoq, acını seçtim, amma şunı da aytmağa ister edim ki, elbette ki, mına men azçıq da bir tedqiq, araştırma aqqında aytmağa ister edim ki, dostlar, acı şeyler bizim vucudımızğa menfiy taraftan tesir eteler, şunıñ içün mına böyle bir acı, bir çoq acı şeylerni kün devamında aşamıñız, amma samsa olsa, olsun. Olsun acı. Dostlar, şimdi ise sizler içün rubrikamız olacaq ve yavaş-yavaş endi sizlernen sağlıqlaşacağımız.